Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕрцыдысты къуххӕстӕй ерыстӕ ӕрыгӕтты хсӕн. Архайдтой дзы 14 азӕй 21 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Спортсментӕ хӕцыдысты 10 уӕзы. Республикӕйы къуххӕсты федерацийы президент Козаты Валерий куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фӕсивӕд сӕхи хорз равдыстой. Ерыстӕ та сын сты хорз фадат сӕ тыхтӕ ӕмӕ хъару бавзарынӕн. Уӕлахиздзаутӕ дарддӕр архайдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты. Турнир райдайдзӕн ног къуыри Стъараполы. Абон ӕрцахстон дыккаг бынат, фӕлӕ мӕ тренировкӕ кӕндзынӕн, цӕмӕй Россиямӕ ацӕуон ӕмӕ фыццагтӕ бынат рацахстон. Ацы ерысты нӕ спортсментӕ хъуамӕ равдисой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уымӕн ма цӕттӕ кӕнӕм округмӕ, Цӕгат Цӕгат Кавказы округмӕ. Ӕмӕ уыцы командӕ, кӕй аласӕм, уыцы командӕ нӕ зӕрдӕ вӕрӕм, кӕй бацахсдзысты хорз бынӕттӕ, уый. Мӕ бон у зӕгъын, чидӕртӕ ӕрмӕстдӕр сӕхи тыххӕй цӕуынц ерыстӕм, чидӕртӕ та дарддӕр хъавынц сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ дарддӕр Уӕрӕсейы ерыстӕм дӕр тырнынц. Ахӕм, ахӕм фадат нӕм ис.